Ia, ia le tua nei tae fou, ia o le tātou Paul Kalame nei, ia o le whaamalosi. Mo o le tātou amata mo i se talo. Ni o vai le tua o lo mātou ta mā. Mātou i nei na mataina o nei Paul Kalame, nei whaasoa lo mātou tua. Ai mātou te le i whaia se ngā luenga pe tau tala fo i se upu ni tae au nei. Ia e momo lava o na mātou momoli mātou e whaafo i atu le tau langa o le loto whaafitai i lau fio ta mā. E ala le lau tau singa o lau pui puinga ma lau leo leonga i lo mātou ola. Ua mawhai e o na mātou wala whai mai nei tae a fōu li nei aso mātang o fie o e fōa i o e whaopopo. Mai i aso lo mātou ola. A mātou no nofo mau li nei laro langi e le tu mau e le whai fo i mo i mātou lo mātou atua. O na mātou whapea atu ai lea ia matu avi ia oe i le tae au nei fo i atu mea umei lau fio. Ine ia vi ia ma vi ia i oe e whaavau. Tama ia o usauni o te whasoa i le upu, o usauni o te tautala. Ne whapena o na mori mau atu lau upu, ia i le ai o whinangalo maloto o nu o utangata e maisela o e kāle sia pa ia i le tae au nei tama. Mo lava o na o te taro ma wala ua e lau no foali le langi tama. Ia awina mai lo nganga pa ia fetalai e mori o lau upu i le tae au nei. Tau lava ina ia whao ngā mai le leo le ngutu, wha ngā iui fo i le lau lo whaivo le tangata se itulo. Ia ai fetalai ma mori o e lau nganga pa ia. Lau upu, lau whiau, ma lau sa vali li tae au nei tama. Ia o talo, ia i le wha unga, te wha ua i le mea whai ngā ruenga, o le wha unga le ngau sia ia ma uma. Le wha unga le nā tia i tangata i la loifo le tafu e o lo sa tau. Ia ai fetalai pēa. O lau fio le tae au nei tama. Ia amataina e lau fio nei whasoa. Whai uina e lau fio amaya. Ia o whapea i wholava o au ole au na e lea ngā. E whai atu mea uma i lau fio e i ai oe nei masa uma. Si o atu i le whaavau lava. I le sua whapele o lo mato ali o Jesu Keriso, o le sua whamau alunga, o le sua whamamalu. O le suafa siri ese, o le suafa e lautele, maloloto, le suafa o lo tumu i le alofa, ma le alofa muti vali, o tatalo ma wala, au atu aine. Amene, ma amene, ma amene. Ia, i ele tua nei tae fau, ia e fie fo i e toe whatalo fatu nei tu la o le tae au, ia i lau whasausaunga, sa mo le tae au nei ia mai maunga te tele ia se ia fa ia o ifo i maunga iti tae au nei ia whatalo fatua ila ia male anganga fie tele nei tae au ia ina ua tato au ni whatasi mai nei so fo ile lofa male anga le o le tua ia ele ngata ile o lana whamalolonga ia i loto soifua ia maso mato wola ia upa ia masa sa mo whaingta ia ole ale to o ia sa fam talanga wa ale to me fai se poto mo se vave na to ya o wina o pa ia mo sa moa ia mai el pa ia na fuai pa ia uma ia o te fa talo fa toi ia maleanga fa tai tele ia ile nei tu la le aso ia malo so fu manuia malo le langi mama ia i o pa ia sa moa ia ile nei taia fo fa talo fa fo ile au fa nga luenga to tofi le tua i tono le to vine ma le to vine ia i tonu hao te rone ia fa petu luinga umo le langi feo e ma ua mai e le nei Paul Kalame le fa soa ia i le nei tae au fo ia fa talo fa tu ia te o le tangata o le tua ma lo fa tua ia i le nei lava tae au fo fa talo fa tu foi ia i le au keusiano le au fa tua le au pele o le au pa ia oso ma tu fa fine i le ali ia i nei tae au malo te talo malo soifua manuia ia ua tātou aulia mai le nei aso fou fo a imwha popo i le tua i aso loto soifua ia maso mata wola whatalo whatu fo i woma pa angar Global Kingdom TV channel ia au whapena o na a fifio ma lala solo i tulu inga e whao nei lalurang ia whatalo whatu i ate oe ia le uo pele ia i le nei tae au fou ia ele fai foi ona whangaluina foi au ona le tua mo lato fale tua ia le nei foi tu le to vine le tua i sunga i
whawhiangainga mo lato whaletua ia o le alofa tu noa i Mangele, ia o Manukau, ia o Out West, ia ma Onehanga, ia whataro whatu ia tau songa i whawhiangainga ia mo tau whaletua nei tae au fau. Ia le whangaloina foi si o mātou ta mātai ni sunga ia e lia tawai, ia o lo whapena o na whio malala nei tonu o Puapua Amerika Samoa, ia whatalo whatu ia te oe le tangata o le atua. Ia ili nei tae fo e le manatu matai tonunga, ia wa e malifu mai ni whanunga lelei e le ngata i leo le whamalolonga le tua i lo soifua. Ia ma so mato wola ia ili nei tae fo le tatalo, ia arufangia e le tua, ia ieila na whamalolonga le tino, le mafaufau, sili la na whamalolonga whaleanganga, ia te oe. Ia le tangata o le tua le talo, ia whatumu pele utu, ia maua pea, ia lauto whawhale tua le ngata i leo lana whaunga i lunga o lau sunga, ia o alawa, ia le tau singa o le lafu maa moea ke riso i su, ia o se whatalofa o se whawheiloa i lea, ia e le pa ia o si o tātou atunu maise, ia o au na to tofi ia lea tua i lea tō vine, ma lea tō vine, ele ngata i leo tino ke riso, ia uo mapaanga Global Kingdom TV channel, whaatalo whatuai, maleanganga whaaloalo, ia ili nei tae au fau, ai le ia mataina la le tātou whasoa, ma le tātou mata upu li tae au nei, ia e fia momori atu foi, ia se whaftai tele ia tātou sponsors, ia o le au le toe wha malaulau ina atu, o na e nisi sponsor e lea e tele o mau o le lei, ia o lātou e ngō foi, ma suafa o sponsors e nei tae au fau. Ia ai o te fia whatalofa atu ia te uto malawa, ia o pisinisi ma company, ia e le ngata i lea, ia o e kālesi o whapena o na tutu mai foi, ia o lātou tau au e whapena, ia o na tau soa whaatasi ma le Global Kingdom TV channel, ia le nei au unanga, ia o le whanaunau tainga, ia manu maloina, ia nganga o si o tatou watunu, ai le ngata i lea, ia tele ni a nganga mo le malo o le tua, ia o se toe whapai atu lea, ma se toe whaalatana tātu, ia i nai a tātou sponsors, ia i le nei tae au fau, ia vi ia le tua, ia ere manatu, ole a tātou anga i saolo i tātou whamalosi, ole a maua se tātou whamalosi, o se whamanatu, mo i tātou i le tae au, ne i le tusi lea luka lona mata upo e sfuru walu, o le whaipu la e iwa, i le whaipu e sfuru mane wha, o totonu i whaipu ia, o lo i eise whe au, mo tātou le au kewisiano, ia male e kalesia keriso, ia male au whatuatua uma, ia i le tae au nei, a tonu o se whe au lea, a foi lea o se whe au tau longo longo, o ele manatu male tari tonunga pea wawa i le tala lea, o le mele le sa tupu i to tonu o le, foi le tonu o le e kalesia lea, ia o le tala le ma mei, ua umana supu, ai o le afiongo pa ia le tua, o le upu e ola, lona winga, o le ola pea la le tala lea, le winga le tala lea o le tala mo, o le te mai mo ma tai au nei, ia matangata foi le la whaasoa atu, e le whapea o le au whaasoa ina atu, le tala le mata le tala no atu, le tala le ma whaitau atu le tala lea, ia mo oe, ia po sesi tangata le ai, o le tala lea, o le tala mo tātou uma, i le au ngā tupulanga nei, ma le taimi nei o tātou i le anga o le tātou te i le pili oka fo le po le taimi o le ekalesia ke iso. Le tātou te i le taimi nei. Ona o le ele i ave se le ekalesia ke iso. O le tāpena. O le tāpena pena le ekalesia ke iso. I le taimi nei, o le ekalesia o leva. O le taimi ana mata mai le kalesia le te mau i tonu le tusi o ngā luenga e lua i le aso na whanau le mea tau o le kalesia o tangata ia na whaife au ma le urua i whaife au ma tangata sa i eitu tonu o le urua e kalesia o tangata fo ia ngā train mai e Yesu
tangata i e to se fulu lua ona au so lea sa fe mali wa e su le tino ia matau muli mai ele to se fulu lua le tau ona so lea lau uma ona ta pena e Yesu le fa o tanga ma me uma mo tatou ia male awali i fo ia ona au so ona mali ulo le o Yesu ile langi ina ua toi tu mai Yesu le fa mena toi tu mai e fa se fulu waso sa Yesu sa fa me sa o la Yesu i mea o le malo le tu ele ia o Yesu i nisi mea o leanga o langa message nga o le fe au na Yesu na sau e ta la ile malo lona tama o mea mai na tutupu i to tonu o le ministry a Yesu o mea e whaatatau ile malo le tu leanga o le taimi ave ese ele e kalesia ke wiso mai le lalo rangi ni le taimi le ka ko ke ka penga ku leanga o le taimi le na tatou te le lo po la kai me happen ai le taimi ave ese pe si tia ile e kalesia ke wiso le tau tala ile mo te salonia lo mata upo foi upo le se fulu tolu ana ile lo foi upo fulu van le taimi na ave ese ile kalesia ke wiso ke wiso ele sau le longi e fa kali mai ke wiso lungo vangi ngimo foi me le to e tutu wai oti o ya ke wiso e mo mai mo ona to tutu mai o oti o ya ke wiso ele mo la ke wisiano la e ola le kaminga ele mo ia vanga ia le e fa mai pe o le emo le mata o ngali u fa kasi le mai la to o le ola mako koi ia o ngasi kia lo le na si tia lo le fe tai ai male ali I le vangi mingu o si kia nga o le o tato ye le taimi o le kale si o le ta o le foi le o le fa malo si ta o ne ia vai foi ia u ia ta po feo o kerisiano wa lua tangata I ko ngor kala le fai tau atu ia ona fai le o sau whiriwhiringa. Po o wheo tangata I lua le ilo tangata. Ia whapenga fo ia, lenga o kikira fo ia, uia mo fai kau. Manga ia o ngala vai ia tea. Ina ia kaukala mai ni me leo. Ua umana tupu me leo. O le au ngā, o lo whama natu mai ei. Po o wheo ko inga kangaka ia lua wai, lua tangata ia ka umarikala. Po o wheo tangata ia, le ilo tangata se itu lo. Ia whapenga fo ia. No leo ngala na o le tala le pe ona o whamatala tala atu I le tae au nei. I le tala lea. O lo o iei se fe au. O lo o iei se whamanatu. O lo o iei se whamalosi. Mo tātou ma. O lo no winga. E leo se taimi fo I lele. Tātou te toi whai ai se whiriwhiringa se se. Ai sea, leanga o kako vai mei o tutupu. I whailonga ma mei o tutupu re kemi nge o kako iei. O mea ia le tau tala ile fionga pa ia le tua. O whailonga ia. O mea tātou te loa. Ua le whaito toa toa e fio mai o Yesu. So o le taimi la nei o tātou iei. O le taimi o le tātou tā pena. Masauni. Ai sea, leanga tātou te lei loa le aso. Le taimi ma le tu aso. E whaafua sei mai e le tani I o le tangata. E le leila leo o I le ngakaimi. O le te sauni, ma o sauni, ma kako sauni. Aua la ni o tātou whatamala. A whai o leo tātou loa ia o onga le fionga pa ia le tua. Male malo, male ola e whaavavau. Ia te tau ona tātou iei. Leo ngau na tātou ngā lulue mango ngofo I kokongo le ekalesia I le fia se fulu tautanga. Ngā o le taimi rea. E foi lea e whaafua se ia le sitianga. Ai kako le oi. Ka lofa ia kako. A lea ngana o le tala le. Mo tātou le tae au ne. Ia whaamarosia I tātou. E mata ona build up ia tangata ia. Awange e waifua le tangata. Lea ngau mea ngā le kupu I tangata ia. E ko lua. Nga kilo lesi. Nga whaamasingo lesi tangata. O ke au mai o ia foi lea, o tangata lotu.
lenga le fa mai le kala le fengo pa ia le tua nga o uma i le manu kai me kas nga o ya nga o tapu ai na o vivi i le tua ai o ku o le manu pe o ku o le falesa ia e tupu e lo le mele o le ase o onga o le ase fa mana tu mo o le te mai mo marjai au nei marjai ngata fo le tau tala o le kele o se o onga a tato o le manu e avervi inga o le tua so awangi o kako vai fo le sangata se ala ku o ia o se tulo ala ku o e pule o e po feme o ila e mala o langa tonu o le manu o le tua ai se langa e alu ki vivi i le tua e kele e alu e au kilo fo le sangata ma mai kau fo le sangata ma fa ma singo fo le sangata le ai le anga o le tana o le i le tala le pe o le ala le o tala no atu fa pe mo tato ma le mai mo ma le tai au nei e mai se le au ke siano ma le au fa tua o le tino ke riso o le au ke siano o le au pele o le au paia o tato le kalesia ke riso ala me la ngo foi le si le me la ngo foi fa masino le si tangata ele se me anga ka ko le se me anga a malo fai o lo la ku fa masingo fo le si tangata I tono le o le fare sapo tonu o le manu le ia la ku la fa masingo le si o so po le si o kinga ale me le tu la fai o ila fa masingo e le tu ku peipea ia la kusila lo lima fa pe e fa fe oi o le o nga na sala le mo tato uma o ngi vi ele tu ma sa po vi ele tu ja ya ni ma sa pak ya le lo fa tau tu fo ipu ya yo tato wa nga e lo le si ka ko va vai I tangata I to lua ma le mele nga o fai ko ngor man a fai lenga fai tangata I le fia se lau kausanga pe afe pe lua afe tausanga taluai o lona winga o la e kupu kai mingi o la e tupu ai to tonu o le kalesia ke riso o ko kongo malu ma kongo farisa o ma ko I kumu e ko inga kanga ka fa pe ko I kumu le kumu e farisa le kumu e kalesia ke riso to inga tangata fa pe ia le sa so fa tau I le to fo ole Lucas fulu valu fo ipula e iva fangata mai le fo ipo su fa le la fa tau atu o feta la ia tu foi o ia le nei fata auto inisi tangata e na fa tua ia te ila to fai wa mi tonu ai fa le au nga ina nisi no ai le malu tangata e to lua e tatalo o le farisaio le tas o le te lona le tas na tu la ile farisaio o tatalo le muatu I nei upu le atu wai o te fafita I atu I ate oe ina ua o le pei o isi tangata o e fao mea o e a mio leanga o e muli lulua e le pei o le la te lona fo le ua kusi le lima o le farisaio I le te lona pe o fai aku e to lua tangata I na o le manu o se si fa upunga e to lua tangata o le au lotu le pe a kako ku ua le au loku o le au loku e to lua tangata o le si tangata e a mio fa farisaio a le si tangata e a mio fa te lona ese ala ngaluenga o le si tangata e ngalue foi le as a Pharisee a le si tangata o le au loku le he work as a tax collector ya falongo la pa mai ole fa mai e tai luha I vai eso sa ona pongi o te avatu me se fulua I me uma o te maua o le te lona foi ua tu mamao atu e le mawhai ona te pae ona mata I le langi le alawa ka kano lo te lona ua umara ka kano farasaio a le alawa whaasau lo te talo le te lona I ko inga I o le ekalesia le ko o ta maloloa kulou nei tai au fa mai o le te lona fo I ua tu mamao atu e le mawhai ona te pae ona mata I le langi
a ua pōpōlo na whatawhata, ua whape atu le atu ai, ia e alofa mai ia te au le tangata angasala. Wow. O te whai atu ia te oto, nā luifo le nā tangata i lona whale, ua ta ua mio tonuina. Ai le whapea leisi, a wā, o se wha maua lunga ia te ia, e wha mau lalo ina lea. A o le wha maua lalo ia te ia, e wha mau lunga ina lea. Ia leo e wha longo iei. E lua tangata. Whai mai e lua tangata. A e kiki e mawai iei. Fo i le amatanga. So ko wheka ua kua whai upu lea, le mua, le. Whai mai. Le whai upu e iwa, o le whai upu e iwa le whai tau le whai mai. Ua wheta lai atu whai o ia le nei whata oto i nisi e na whaatua tua ia te i la tau whoi ua ami o tonu ai wha le au ngā ina nisi. O le whaka oko, na whai atu la i tangata, e winga lai ko i ngā kama ia. Ua whaakua i le toa i ngā tangata lea. Whaapea la kou, ai e sao le amio le ula lea. Ale loa le ai. E amio valea, e amio se, pe amio le anga. E tangata le i le vesu le, wha mai fo, e na wha tua ia whai, ua amio tonu, ai wha lea o ngā ina nisi. No mele le maua. Tele tangata o se ko inga tangata whapea. Pe e wa ai atu fo lele e amio tonu. Ale no le amio tonu. E amio se e amio pepeo. E amio pepelo. Ai mas e to inga tangata ia. O le tangata le tau tala i le whaswhai kau le whaupule. O le wharasaio. Ua wa ai le whamaina o le manu. Ele umi anga ulu fale kongo le malu ai oso lo markakalo o kamare. Ele fia manga o ar kamare mo i luma se kalosis. Pe fia mana o a fole tulo falongo atu mo kakalo e sisi tangata. Wing o tangata le ta o le farsi. O le farsi. O le tangata fo ile anga ke kausia le tula fono. La wali ia tangata faraseo tangata ia ola le kula fongo la tau te tausia le tula fongo tangata ia tangata faraseo e vava ai i le o langa o tangata ia pi ko silinga sai i le tala inga Yesu ai sea leanga o tangata ia na whaasanga tau mai le taita inga Yesu mai le tala inga Yesu i le taimi o le ministry Yesu. Ai sea, le anga i sila fia le Yesu, le to inga o onga male ko inga mi o kongu le mi o kongu kama ia. Mai makua i sai ai o tautu si upu ma farisaio tangata pepelo nga lau Yesu le wali ia. O tangata pepelo. O tautu si upu ma farisaio tangata pepelo, kanga pepelo, tangata pepelo. E ke le i whaalongo o lafo Yesu se upui i le waenga ia o la fonga po o te lona. Whape o te lona pepelo. Tangata ngā hui lau so ea kore kusi ne wha maungi ai. E te maua le mātai o e lua sifuru mare tō. Te o kako wo e. Te kako wawa ai e le launga Yesu o le wari. Le wari tangata ia wharasaio. Tangata ia tausia le tū la fono. Kwa i lau e Yesu le pepelo malako a mi. Se kau ki kilo ya mi o le uri. Le tau tala e tusi o mātai o le lus pulu mare tonu wa. Ea, i ele tua a whai o i lau tusi manai. Wha malosi mo oe a whai o i lau tusi o tawhitawhanga. Kango le su e le kusi le lau. Lau kango whai kau kunga i foi upu ia. Ngō kako kilo le i to i ngata ia. Le lau e Yesu i. Makua i sa ia ia. Ia foi lele ia upu marchala inga Yesu. Langa wei lo le ia Yesu a mi o le ulo ai. Vi ele tu nei chai a fo se o lau ko.
e te maua la i lelo fai tau atua. Ia le amio le wari ia. Le anga le ale se oka se i tatou whaalongo foi lele e mele si le fia Yesu ma le wingo le wari. Wari ia tau sia tu la fono. Whapea la kou ia ai o lai le leia la kou mea le fai. E fio mai Yesu ki longa kunga le ai. O le se i o le mauti. Le fai e ia. Whamai. O le fai pula e sifuru tolu. Le whamai. I le be matai o le lufu kolu. Whamai. Fai mai, oi tā alofa ia te o tautu si upu ma wharasaio ta ngata pepelo. Wai loa lalo winga o tama leo wharasaio. O re kanka pepelo. Vi ia le tua. Kalo sia aunge ingi wharasaio i kukongo re kale sia ke iso. Leo e whalongo o iunga o puia. Leo alawe e suru pepelo. O tautu si upu ma wharasaio ta ngata pepelo. O whalongo na ie. A oi tangata ia le kua le kusi renga ko o ia luka. O le Farisaio. Ma le te lona. A le o tangata ia le mako isa ia le tala inga Yesu le uria. Le lau Yesu le pepelo le uria. Tangata pepelo. Whanongo whara ia le foi. Whamai. O talo whai ate o tautu si upuma Farisaio. Tangata pepelo. A wawo o tō pupuni le malo le langi tangata. Awa tau te lea ulu watu iai o tau ua o tau wawa fo i e a ulu watu iai wow pepelo ua o tau wawa o tangata leo le a ulu watu i le malo o le atua aisea langa ko kere o fo i o ko Farisaio a fai e ke ku maua ia esa Farisaio e kele ulu le malo lea o lea le malo. O le malo whale nganga i lalo ngei. O lalo ngei kau ke uru whale le malo le atua. Le malo whale nganga. A wange e whapese e oki nga e laku le ai. Ia e mauki ngoa le lei au e soifua ma o wola fo i au. O lalo ngei kaku kei loa ai le malo le atua. Whawhenga whamaungia e kei loi upo i e sungu whai a niko temu. A le toi whanau oe i le vai ma le nganga. E te lei loa mua lua e te le sao. O longo winga, ele mwhainga e wa ai le malo le atua. I fea, o lalo ngei ke wa ai le malo le atua. Ma e sao le malo le atua, i fea, i lalo ngei. A au tātou iai le lalo rangi nei. A au tā o e soifua ma o wola ma tātou iai le tino nei. Ia e mauti noa le lei le tae au nei. O e le te mai mua mai maa. O lalo ngei, kako kei loa ma kako wa ai le malo le atua. O lalo ngei, kako ke sao ai. Awange e manga ku se e oki nga la kule a e oki e kele e loa mai le malama lama le upo le tu longo winga kele lo po feme ke alu yai ale fa mai e su ya ni ko te a le ko fa nga le vai male nga e kele va ai le malo le tu e te le sao le malo le tu ai fea i la longei ele o ku a ko le ele o kai me ke oki e le ai o la longei Ale we whanongo i tangata i e pei o ngā whamalosi e tu tae au nei. O le tangata Farisaio. Wai o le lau e Yesu i le pepelo. Whamai o topu puni. Le malo le tu i tangata o le a unu waku i. O le tangata le ku mai i. O le kangaka le pupungia o e maa ui lo tato unu watu. Po le kako sao atu i le malo whale nganga le. O le Farisaio. Mua fua mai sea. Onga ole se o mea langa ke o. O kamaia o kupea. Ole o ale mea le manga o kamaia Farisaio. Moi vai e. O longa winga. Ele sawa ko se Farisaio le malo le tua. I fea i lalo ngei. Ele ma whaingonga i loa. Ele ma whaingonga va ai le malo. Whale nganga lea. Le malo le tua. I lalo ngei. Onga o langa mio le whai o le pepelo. Ale ku o le pepelo. Ele sao le malo le tua i lalo ngei. Sao fa fea. Wai a kalia la le malo. Fele fia ku ele malo le tua. Malo whale nganga. Le fia manga o le tua ia konka ele malo whale nganga. Lou loko. Mane loko. Kankari tau tala atu i tae. O i. O tatou noto. Le fia ku i ele malo le tua malanga. Upu fa mai le matai o sukolu. Foi po suru iwa. Ai se wha alongo.
i le upu o le malo le atua, ai le lama lama. O na aluane lea, o le olo o le anga, fao le upu mai fea, e fao mai le loto o le tangata. Le mea la ngā le kupu. Le ua whalongo iei. Le ua tata o le tangata mua lea. Le whailang ka kalo e kongu yo. O kaka mua le kalo e o. Peo ngā whai au. O kama ia. Ngā makua i sai e le tala i ngā Yesu ma lau pepelo. Lau e Yesu pepelo le wari. Le lau e whalongo iei le vaianga mua le so e visu tonu. Ai se o kako fie ala koe whai kau a kupea la le kangaka le. Whai mai. Oi ta alofa ia te auto foi po su fa mai. Oi ta alofa ia te auto tusi upu ma Pharisee o tangata pepelo. O le foko la o Yesu i fo le verse 14. Ile makai o le e lus furu tolu leo ke fai kau a kuai. Ia winga o tangata le ka o tangata Pharisee. Le la o Yesu pepelo. Fa mai. Oi ta alofa ia te auto tusi upu ma Pharisee o tangata pepelo. Awa ua o tau wha ma mawhale, ua o tau wha uma whale o whawhine, ua oti a la tau tane, ua wha le lewa fo ia ho tau tatalo, e whai mau fiufi o le mea lea, e atili ai lava ona wha salaina o tau. Wai le si mea le whai e kamaia, i whawhine fo ia ua oti a la tau tane. A ka kalo ai kamaia i whale o whawhine ia, ma ko whawhine ua le se provider. Longa winga o le la ko alfa sai la malama se mea o nga o ye o le fale o finge foi le woti la na tani a ka kalo ela kama ia oka o le umi fa leva o to talo ia fai nga le fa sai ka kalo fa sai o ka kalo ya neu e fa longo i fa mai ia masa pati vi ele tua e nei tai au fa mai le so i pule o talo fa ia te auto fa pe sulima ia te auto tu si upu mo fa se tanga te pepelo le foko la fo mo ko ila wa Yesu la wa ia kanga kanga o tanga te pepelo fa mai ia awa o so le sami male lau ele ia te auto ina ia lotu mai o se tasi pe a mau foi o ia ona o tau whaia le o ia matangata o ke na o sili ona leanga. We vai mea kamai. Ne wha mai o so o le aku lau. O sa ili e tangata ia loku mai. A maua lola lua nganga o kamai. O rongo winga. O le nganga o e maa o matangata e maua e kamai ia. Ia lako kala inga ma lako mepe pelo ia whai. O lona winga. O le nganga oi. Le te mai mua mai. Ma le nganga o kaka le kau kala. O winga o whai. Ia ke na male no foanga ave i o tato wanga ai sia o ngore fainga la kala inga sese makala inga pepelo ale o pepelo ia vi ia le tua ne tai au fo le matango fie le mako i fa mangingo me tangata le o me te lona i le man le o e kakalo le man ale se fai tau tua mi o kale ia to no lo i sia nga mo tato uma ina ia awalangi pe o mau o se tangata pe o tangata ia pe o se Pharisee fa mai la ia tele ia nga isi foi upu ia o la o sifi mai la lo nisi foi upu ia le chapter la vale o ke kurkuria upu ia le la o Yesu le pepelo le wali ia aisi foi upu ia fulu ono ia ise keminga e kangole fa mai o talo fa ia te o to tai waso o e fai mai ai se tau to ile malu o le ai le o se tau to ile auro o le malu o mau le ia le fa solo mai la o tangata va le ma le tau waso o le fe o chili o le auro po le malu o pa ia ai le auro ile malea ai se tau to ile fata fai tau langa ia ne ei mai kongu i pa kango e fai tau o leo ke fia kurikuria le upule la o Yesu le ori o pepelo o le kele yo onga se o le ori le fo upu Yesu fulu ono su fitu su valu su luiva luos fulu o le au le fai tau atu ale la o kurikuria le upule o le pepelo ale ori ya le fa mai o cha lo fai pula lusu tolu le o ye fa mai
oi talofa ia te o tō tusi upu mo Farisei o tangata pepelo. Wow. Ua o tō avatu mea se furuai o le mili male a neto. Male ku mina a ua tu e o tō o mea sili sili oile tu la fono. Oe vai e. Oe vai e. Oe vai mea ie fai e tamai. O le se furuai. Ua tō avatu le se furuai ma mea ngingi i uma. Fai uma i se furuai. Ai ele me le misi le oranga o le ori. Le ta mai le foi po le lusu tonu. Fai mai. Fai mai. O he taro fai ato o tu si upu mo Farisei tangata pepelo. Ua o tō avatu me se furuai o le mili male a neto male kumina. A ua tu e o tō o mea sili sili oile tu la fono. E fai dis furuai. Ai ko mea sili sili. O a mea sili sili ia. Mea ia le tono o tu la fono. Mea ia. E leo fai ia le uali ia. Leo ave mea fale tino. Ai misi a ko mea fale anganga. Mea la ia. Leo te fia la ua tu o tai aone. Le fa mai. A ua tu e o fai po e lusu tolu. A ua tu e o to o mea sili sili oile tu la fono memo mua o le amio tonu. O longa winga. O le Farisei. E le amio kongu. E amio pio. Le mea la ngā lele o fai ai. E Farisei o. Lenga o tangata pepelo. O longa winga e le amio kongu. E amio sasei. Me lua. Fa mai. Male alofa. O le Farisei o. E le alofa. O le Farisei o tangata e le alofa. Fa fen ka ko lo. Le ka ko fa ka ke lo ai le si tangata le nga sau ia Yesu. O le ele me o te fai ai. O te mau ai le ola e fa va. Fa ku Yesu alo fa ka uma me ma ve makiva nga sau le mun muri me ke. E fa ko ia ika. O le nga ko inga ka fa penga. O tangata fa pe. Le me fa ku Yesu kasi le me le ia ke oi. O le me le tangata nga le fa ri ma. O le me le ka o le lofa. O le Farisei o le tangata alofa. Ai sea, le anga o tangata pepelo. O vai mo tangata pepelo. Ele alofa. O tangata pepelo fo ele a mio kongo e mio pepio. E mio se. Ele alofa fo. E ko lua me ia le famia su i ele o faia ele wali. Ma ko i ave uma se furua i o mengingi. O mea uma fa maongi ave me ia. O me o atau mea fa kingo. Ale mele misi i le o langa o le Farisei o mea fa ale anganga o langa mio e kakau ngā mio kongu ale fai mai i le mawhai ngā mio kongu tangata Farisei lenga o kanka lenga o tangata pepelo o tangata ele fa maoni ele a mio tonu ele alofa se ka kilo la po la si mea vi ele to mai sa popo mai sa pati vi ele tu e nei tai male fa maoni o le fa mau o le fu o le angang pa ia o le ala o le fu o le angang pa ia ala mi tonu ia nga ke mala nga ke fa longo so o ai le nga to tonu o lau e kalesia ia ma me te fa longo i le tele o le lau nga ina ma le folfola ina o le upo le tua i lungo o nei ala leo ele kasi se ala leo o e kalesia uma o fai ia nei o nanga ina ia tupu ai lo tatou fatu o mela ia ko rule le fai e Farisei mele lenga fa mai o fai nga mea e ka ile ka fa nga ku ia mea nga fai mea nga e ku mea ala fina ngalo mele fina ngalo Yesu e ka mo fai mea nga ko fai mai ia mea ala fai nga mea nga e ku mea o mea le fina ngalo Yesu e fai o le amia tonu o le alofa o le fa maongi fa fia o ele te mai mo me tai o tangata fa tu o tangata fa fulu vai foi lá vi ia le tu ia o le la ka o fa ko pe ia vi ia le tu mai sa popo mai sa pati vi ia ile tu ile tai o le si la le fa mai foi po lu sulima mai o talo fa ia te o to tu si upon fa tangata pepelo o to fa mai le tu o le ipu male tano a o tonu o tu tumu ia mea o fawa male a mio le anga wa ai fa mama ku o le ipu
Koe vai kele o fariseu ma tele o keusiano. O le maanga ia o lato ranga i fafu. A o kokongu. O le makua le anga. Kua i kumu a kokongu le amio le anga. O wha mama fafo maanga ia mai fafo e shine ia. Maanga ia o leo langa o le keusiano le. A o kokongu makua le anga. To tonu o le loto o le tangata. Vi ia le tua. Ia, oe nā le farisai o tau waso i e mua i wha mamai to tonu o le ipu ma le tānoa ina ia mama a toa ma le tua. Vai, e le wha pē wha mamanga o kua, e le wha maa kokong, oe farisai o wha mama tonu. Wha mai o te alofa ia te o tautu si upu mu farisai o tangata pepelo a wā e tutusa o tau matunga mau o wha sina ina o lo matanga o fia i wha fo a to tonu o tu tumu i iwi o tangata oti. Ma mea leanga uma. Wow. Sole. Ea. O wha singa mwha maanga ia whafo. Au ko kongu o le farisai. O makua i kumu ai iwi o tangata oti. Asia, leanga o pepelo. O langa o tangata pepelo. Ia tonu alava ia. Ke le ia le kumu ai i le. Tango e whaitau. Ea o ngā kele. Whape i mai lo ora. Manga ia mau whafo. What about the inside? O e whama aton. Langa le whame e tumu iwi mamango. Kokong. Le tau tala loto o takata. Malona mawhawhau. Manga ia mamao whafo. Au kokong. Wow. Kua i tumu iwi mamango. Ia, aresi me ba wae tutusa o tau matunga mau o wha sina ia. Sina ina o lo matonga o fie auto tonu o tutumu ui. Whamai kusa leia o e markunga mau. Vari maangai. O e vai kele o kunga mau le oi. Maangai e le varinga. A sao leia ro po le tu. A o a mea le kokongo kunga mau. O iwi o tangata oti. A leo wha kusa i o e maa upe a whaia. O le ka ke ola wha wharesai o. Mangai e o le tino i fafo. Mangai o lo pera ue ma lo fusi ua pe o a kokong. Ma kua i kumu iwi o tangata oti. Ia. A maisa popo iwi e le tua ne tai au. A wau o tau wati ai tunga mau o perfecta o tau teu. Foi loa o tangata a meo tonu. Ma o tau whape ane ana mātou iai iau na popo mātou ta māpo o mātou le au whaatasi mai la tau le whasinga o perfecta. Ia le ngā. O pepelo. Anga mako ia yasonga o mako mangu mako ke le kai a mako au ia whasinga o perfecta. Whaola perfecta. Vai. Vi ia le tua. Ia la kako mai kako maka up. Wala va me sidi lewa ilo. Ia le mea tau o le farisaio. Si kako va aila ilanga lewa ku mua ilunga farisaio whailan talo. I tangata i e tō rua lenga o le malu o e te talo. Le kai au ngai lewa umatu tangata le. Ia firifiri ia, o firifiri ia, tangata le whaso aku. Ia pe o ke fia farisaio. Ia pe le ai. Ue vai mei e no whala ua tua i tua le mātai o rufu tō. Wow. Ke le fia farisaio. Ke le fia farisaio. Ia. Whai mai lola ia. Whalongo whale i te talo o tangata. O te le whaapei o isi tangata. O le ala walauonga le lei i le atua. Le wa ku lunga kakalo le atua e. O te whawhitai atu i ate o e ina ua o le pei o isi tangata. Le ala mea leu whai e le wharesei o langa kakalo i kungo o le whasa. Leu alu e a foi lele. Kusi longa lima e lisi tangata loku. O ele kusi ka ngaka la ke ko rua kongui wa fauringa mai nga ola uala fong kakaro i lea aso o le wa fong kusi longa lima lea wa kusi longa lima chelona ale wa fa fe kai le tu tama fa ftai wa le pe ya o isi tangata le wa lu e lawo nga le lawanga nga luenga lawanga me fai i le tu o le se senga i o te talo tangata i e tō ruana o le manu. Wha mai lo le o e whao mea. Wha mai le atua e le o au o se whao mea.
ina ua le pe o isi tangata o e whao mea o e amio leanga le atua o ke le whao mea le atua o ke le whao o te le whao se mea se tangata upu i au lang kakalo o e amio leanga o te le amio leanga tama le atua o ke le amio leanga o ke le muli lua moi mei ua lau le e le pei o le la te lona. Ue vai ro winga ngau la uale kongo o le maru winga ngau la uale tonu le farisa o longa winga foringa mai ngau la uale au loku le kalesia le ale ala o tatalo le maru ale ala wala ku yo lau nga le i le tua fai e malanga mi o le le mulilua le nga o le fao me le ale ala wo kusifu ala longa lima i le skaka ele faafetai le atua le peia o le la te lona o longa winga o le te lona o le kaka fao mea o le te lona o le tangata mi o le anga o le te lona o le tangata mulilua le winga na pe akako kulo loko i upu ia winga o ia faia i le wa ngofo fa masingo te lona i kongole o le malu ma le fali te talo le o failanga le li poki le tua o fai longa fia le lei i le tua Oi vai, o ke le anga me le o tupu nei ona po. Ia o se awa onga nga ngai kala mani ngai kusi. Mo ta tou i le tae au ni. Tangata i e to lua, pe o ngawhai au. Filipo feo tangata i e to lua, e lo tangata li tae au ni. O lea lea nga, o lea se awa onga mo, oe maa uma i tato uma maritine o ke wisi. Le tae au ni nei le whasoa lea. O lea se awa nga. A wangi o kako whapea, kako wa mio. Pe o a mio le te lona. Le walu lau onga le lei i le atua. Le si mea le maa li e le kaka. Whamai le atua o te... Ele isi mea i e lau o tangata whamai. E tai lua i vai a sosa ona o ana pongi. Le waka ui le akuanga anga pongi o i o tangata ana pongi. O longa winga. O le kusi o longa lima i. O le ke longa. Po le tax collector. E leo skanga ka fia me leo le ana pongi. Por kanga le anga pongi. Leo ngofa malau e le anga pongi au ke anga pongi whaalua. Le ili fo i vestu afu. O te avatu mea e se furua i mea uma o te maua. Vai, ora kanga anga pongi. Ora kanga fai se furua. O longa whaala vela. Leo ngofa mfa masingo fo lo winga o le te lona. E leo skanga ka anga pongi. E leo skanga ka fai se furua. Ora kanga ka whao mea, ora kanga ka mio reanga. Ora tangata muli lua. O le winga lea o te talo o le tangata lea. Leo alu aku e fia le lei mafia ma i luma o le atua. Ai fai fu aske longa ia. Oi vai e. O le ase fe au. O le ase aka mo kako. Le kau ke o le maru o le atua. Au ke fai fu o le skanga. Va ai forava oi ia oi. Kai peila o le mele o kupu i le sikanga ka le lua i tangata. Le ke longa. E le kusia le lima o le ke longa i fai saio. Nga kusi fu ale lima o le. O le te lona ia. Whalongo la i te talo o le te lona. Whai mai. O le te lona foi, ua tūma mao atu. E le mawhai ona te paa e ona mata i le langi. A ua pōpōlo na whatawhata. Ua whape atu. Le atu ai. Ia e alofa mai ia te au le tangata sala. Vai pau ai a opo o le kakaloa. Ale te lona. Ai sea. Langa o le te lona. E lau o le farasai o tangata oi. Ia e sao. E sao. E kele ke longa ngā oi e i. Whawhenga i loa. Ngai loa ia sa kaio. O sa kaio o le te lona o le tangata oi. Ina ua sana mō la. Ia sa kaio. Mawhai atu i ai e sui o longa whare. O le aso ringi. Ua o mai ele wha o la tanga i loa inga. O le ala kalia. Sa kaio. O le a o kau i aku kai wha. O le a o koe fōa i a whai e si. O le fia o ngā o kango ao mai lako o la whonga whatini. O le a o kango e koe kau i aku i ai. E kai fia, e kai wha. Nanga o kula whongo ngā. Ai a vea mea lesi tangata e ke kau i mai kai wha kula whongo. Le ngā o mai a mosi. Le a lai malama i la leti. Ia sa kaio. Lai whai a sa kaio molongo malama. O ia o tangata ngaui. O ia o le te lona, leo a kau
wa ia maua Yesu le wa tau nu le fa o la tanga I longa a inga I le aso lea. Le ala. Le fa mai Yesu. O le aso le neu. O le fa o la tanga I kokongu o lo ai. Kalia lo. Wa va ai. E laula e le awali ia. Farisaio. Ia kangaka ia te lo. O kangaka ngā oi. Ai sao. Ai va I le ngā oi le o sau I kuro. Le te lona lea. Fa mai ia. Fa mai wa pungo lano. O le e longa longa uru asia. La wa ia lo o ia o tangata nga sala. Le atu wae. Fa mangalo mai ia ulo ngā oi. Fa mangalo mai ia. O lana me le wa tupu I. O le wa sala mo I ia lea. Ia le te lona I. Ilea, ilana nga sala. Wai loa le te lona. O ia o tangata nga sala sa moa. Le au ke siano ma au fatu tua le tae aone. Ia e sila fia ma oilo o tātou o tangata nga sala. A leido. Le wai loa te lona. Wai lang kakalo le u fai le tu wae. Ia lofa mai e te u fa ma ngalo. A ua nga sala. Wo loa o tangata nga oi. O tangata hao la fonga fa sili. E fa ova la fonga tangata. Vi ia le tua. O le ase aka le kongu I. Mo tātou tangata I e tō rua. O lo momoli mai e ia oe maa umai tātou ma le au keusiano ma le au whatua tua. Uso ma tua whawhine I le alii I le tae au ne I le au pele ma le au pa ia ke riso Yesu. Ia tātou I loa o tātou o tangata nga sala. Whamaya Yesu o te le sau o te wala au I e a me tonu. A o e anga sala ina ia latou sala mo. Wa vai e le tanga sala le. Deu o vala au ye Yesu. Le o sala mo, le o fai atu, le tu wai. Ia e lofa mai a te o ka po e nunga le unu. Ai se o tangata wa o le kangaka laua wa makau o ngai loa o ia o tanga sala. Wa le I lunga longa unu. Ma fai atu I le tua, le tu wai. Ia e fa mangalo mai a te au tangata nga oi. E tangata nga sala. Paua ia upu o le te talo. Lale mele wa mau le loto o le tangata. Ua sau I lalo loko kangaka. Ua mau I sau o le loto. O le au la fonga po le te lona I lalo. Ua ngai loa langa mele fai o ia o le tangata nga sala. O ia o le tangata nga oi. Ai ara tangata le nga mua kakalo. Le ka umelang kakalo. Ai le ai. Eva mai lunga I le loto o tangata. E wha maua lunga o tangata. O nga o le oa ma le kamau a inga lai o nga lima. O le isi mea. E le iloa e le tangata. Le farasai o ia o se tangata nga sala. Wha pea ia o le tele o ana mea. Tele o ana me foa I le atua. Ngake maua I ia e le ola e wha vau. Na te maua I le maa lo le atua. A le sila le atua I le loko le ai. E maua lunga le loto. Koe le iloa e le farasai o ia o se tangata nga sala. O le ese senga piko sili lenga ka ua le kongu I tangata ia ko rua. Ngai loa le telona o ia o tangata nga sala. Ai kilo I le farasai. E le iloa e le farasai o ia o se tangata nga sala. Ia kako iloa o tātou o tangata nga sala. Tātou wala au le tua. Ia e wha ma ngalo mai ia ua nga sala. O au o tangata nga oi. O au o tangata muli lua. O au o tangata whao mea. O au o tangata a mio leanga. O au o tangata ele o whaiangi au sufuru wai. O au o tangata o tele o anapongi. Me ia lenga lau e. Ele farasai o I le atua. O langa va ai foi la le farasai o te lona. O mea ia. Le o kango ka uanga me longo wingo me ia nga ke fai. Ele fai ele te lona. A le o kur ke longo fa kule tu wai. Fa mangalo me ia te o le fai o me ha. O au o tangata o sa. Fa mangalo mai ia. Fa mai Yesu o kele sau e vala au e a me tonu. Nana o sau e vala au ye nga sala. Ina ia la to sala mo. Ni ala o e fa longo ye. Le o tau no upo Yesu I tangata lea. Le o sala mo le tangata le to tonu o le malu o le atua.
fa feka ko ngi ka le se ka le se fe au o mai tonu I ia tātou I loa o tātou o tangata na sala wa ia yonga ngai loa e ona o ia o tangata na sala inga wa fa kia le va so e solo po ai le kala yona kongi laloa wa loa e ona o ia o le tangata anga sala aone e soifua ma e ola mo tātou wola to tonu o le kalesia ke riso ai fa ma warunga ma singo fo le o uto tangata awa o se fa ma losi le mo kako au tātou ye to tonu o le kalesia ke riso I o tātou ilo o tātou o tangata sala ye lo fa le ti uso au ke kuskusilima o nga luenga le tua e fa penga ai va ia kua le si o uso alofa nga le fesili ia fa sai o mala uso ia Yesu po le ale le e polo a inga e sili o le kokongo o le kula fong. Rale upo Yesu. Ia lofa I le ali I lo atua. Malo loko a ko malo mafaufau a ko malo nganga a ko. Ia e rofa I lo tua oi. E pei lava o oe I ate oe e pei o au I ate au. O lea lofa. Kasi ale upunga ke a feinga uma mea uma. Maritula fono. Ole alofa. Ia tātou I loa le tae au nei. O tātou o tangata ang sala. Auange o kako kuskusi lima I lesi o uso, lesi o kufifinge, lesi a inga I to tonu o le kalesia ke uso. A ia e va ai fo lava oi a te oi, va ai foi ma lo ia ke au. O aia, o au o le tangata ang sala. Lale ungar tala lea. Whamaia, nga fo I fia le tangata lea. Whamanguia I le tua. Ai are se ngata loko fa maua lunga e fai unga I lalo kusile mai or kanga e fa maua lunga loko e fa maua lalo inga resi meanga le maua tonu o tangata I to lua nga o kongo farsa e ka amele loko resi lunga resi tangata ngai lalo longa loko le ala me le ngo fo le unga ine o foi fa manguia le tangata loko fa maua lalo nga fa e inga ai ar tangata loko fa maua lunga nga pa ui lalo o le awa onga le mo e mo tātou tae au ni le fa malosi le lewa e fa longo iai le tae au ni fili oi po o fea o iai lo tangata I le taimi nei I to tonu o le ngā ruenga le tu o fea o tangata I e kōrua le ke iai le taimi nei po o e le tu ale farasaio po e iai le tu ale te lona fa malosi mo oe mau mai tato umai nei tu la I o tau sila fia ma uloa o tātou o tangata angasana ia whamanuia mai le tua ia I lau whafonfonga ma lau whalonglongo ia nei tu la o le so le tātou whai u se talo I o vai le tua o mātou tama whaftai mo la upu leo o mātou whalongo I ei le au paia le au peli le tino ke riso le au whātua uma I le tae au nei lo mātua tua o uso matua whawhine I le li ai maisi o le tino ke riso lo mātua tua tama whaftai mo la upo lo whamanatu mai e a te mātou a o mātou iei le tino nei a o mātou iei to tonu o lau e kālesia ina ia saunia whaatasi I mātou ia mātou ave ese leo winga I to tonu o lau e kālesia tama o le mātou tusi lima le ma wha masino leisi uso leisi tua whawhine leisi leisi tama leisi tina leisi ainga ai o mātou I loa o I mātou o tangata angasala o lo fina ngalo ina I o mātou whewha ma whana awane ia te mātou o le loto o le whewha sala ai ma le whewha ma sino ai ma whetui ai a whewhai mātou uma I loa lofa lo mātou. Tua whaftai mo la upu tama, ala watu male mana, la upu li tae au ni. Ia lave ina se anganga mo lo malo, ai o le sili. Ina ia wha malo sia le tino ke riso, ina ia tasi le tino ke riso. Le tae au nei maso malau, se o le aso lo mātou whata tali atu nei ei, le aso te fio mai ei, e si itia lau e kāle sia. Se upu se tala, ua utau tala i le tae au, nei tama, ua le tusa malau whaafonfonga, whaamangalo mai au o lau o.
ai ia matua fo ia tu mea umai la fio le tai au nei ina ia matua vi I ai oe nei maso uma se yo atu I le fa vau e fa vau lava I lo su wafa pa ia lo su wafa mamalu lo su wafa sili ese e lau tele e maua lalo e pa ia le su wafa o lo tumu I le alofa ma le alofa muti vale le alofa leo lo matou alii o Yesu Keriso le faaola o le lalo langi uma le alo e toa tasi o le atua ua matou tatalo mavala au atua I le nei tae a fo amene ma amene oh hallelujah ya vi ele tua mai a tia nei le tinu malo fo mafolo ia o te fatu Samoa ia I le nei tu la o le tae au tō whasoifua Samoa